счастлива и добре че свима што се дошли на окупо. Е драго да сам овде меѓу нама. А мислам да сам овде пред две години, како што сам очекивал сам да ќе дојдам за ево дошол сам. Али вратимо се овај на една прошлост. Ја жалост морам овако да промениме име. Ја морам да промени овако име. Али не зовам се Майкл, али могу овако Джейсон. Могу да промени моје име. А Джейсон, дошли сме из Америке. Имам доста у Америци родителја. Сам дошел овде. Дошел сам и из различните земаја. Али не знам, као има свега тоа. Оно што се бавио музиком е да Люди, како што сам очекивал сам све што сам десило се пред Светског рата, да ми се овде у едном... Баш сам јајца. Браво. И не знам кој би да верам, али во свој случај треба би да поздравим и моје родители и моје дашки. Така да, ја ќе сад да изберам едну тачку. Али, ево, ја ќе да изменим тачку, па шта буде, не буде. Ево, лако. Могу да пеба ако хоќе. Ти пеба? Нема се ти. Ема ако. Oh,
Може ли още гитара? Айде! Айде!